डिस्क्लेमर, मेरी आप सबसे गुजारिश है, ये वीडियो सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए है। मेरी वीडियो का मकसद सिर्फ सोसाइटी में गंदगी फैलाने वालों को साफ करना है, तो लिहाजा इस वीडियो को अपने दिल के फेफड़ों पे मत लेना। ज्यादा तबीयत खराब हो तो किसी अच्छे डॉक्टर के पास जाकर अपना इलाज करवा लें। Hello guys, ani channel no welcome khaijak, ani channel ni mung Acha. Channel no subscribe khai rwdi, tai o video no khlai rwdi kaisa like. Jodi nwng single hwnkhe ani video no khai di kaisa like. Tam thik tong tini sari bisingo hot tai sexy girlfriend nwng mani thangwi mano. Bo ang haikhe saman kok ya, tam khe single bwrwi phang tola achuknai masa bura se sai khna rw ano ma haikhe. भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब, कुछ भी। Ako bisi altu faltu kok saya kwrwi, yagra debra naisai kwrwi, khunjo headphone sora hindi video no se start ma khailai sina. Tini norok bagwi entertainment ni video twi phaikha. Tini entertainment video ni o gan ni mung hwnkhe Guli Nangano. Acha. Silai ni haikhe suri tong bai ko dino guli thangya. Guli thangna swkang trigger no sina nang. Trigger no sirkhe se tam direct guli thangan. Joro guli bokhorok kisa nangkha ble. Headshot nangwi thangkha khe direct waisano borok lifetime ni bagwi pura ses. Nini o guli nangkhe ang tini tamo wngnai naiano. What the fuck? Guli nangkha khe nai tongnani bagwi ni khe nwng kwthang se tongla, jodi guli khakla rogo nangkha khe nwng ses, log log hin tamo pura dead wngwi thangano, tai nwng nainani kwthang tongla. Tai o dalila tamjani kobor da chakha, nwng bisi Free Fire ba PUBG thwngna aboni gwnwi nwng guli nangkha khe nai nai hinwi mo nini PUBG ya Free Fire ya. Headshot ba one tap nangkha khe direct knock wngwi kwlai tongnani, mo real life o jodi guli kisa nangkha ble direct dead, permanent pura dead wngwi thanai nwng. अच्छा, हमको सिखा रिया है। Joton kaisa bai, joton kaisa bai, joton kaisa bai, joton. Hei, norok ma kase, kubaidi. Oh my, yo, kiji kong nang kheble. Ma dagar khabar ang le. Ako bike no salon bagwi si paikhe bo salukda bike no, bike no salai kare tai he buino kosto mosto khi kok tikok tikhe dagari ton hwno. Are Tipra se sebe nan tai tam sajina heno bike thok se kare khe pule phaiphron paithak ang bagwi se bongno dagari ma tono. Are ano sakhe ba thok pason dam 60 taka ri hokam lang ba Paytm khlainai khe nono. Acha. I hope norok ani video no entertainment wngjak khna, mon sai ang age tai phunugwi mangla tangwi tai age phunugwi maliya hwnkhe khe. Tam khe age phunugwi mana hwno ani o video o matro 25 jona 30 jona mahai rok se borok se naio tai aboni saka se borok tangwi nai wngwi tongo nitun sai maliya. Yang ani subscribe Yo sai tong ble 27 jona 30 jona aboni gwnwi khe ang video kolok khlainani muchung liya. Ang bwkha khlai norok ano video no entertainment wngjak khna, jori entertainment wngjak khe teibo wngnani muchung kha khe oro duita video phai tongo na, duita video bising jebo kaisa phano click khai di. Nokno entertainment khlainani pura bebostha khlaijak o jaga o. Nini o guli nangkhe ang tini tamo wngnai naiano.